Pemirsa, waspada cuaca buruk. Hujan deras disertai angin kencang menerjang sejumlah kawasan di Sleman, Yogyakarta. Pasar Unggas roboh dan menimpa sejumlah sepeda motor. Angin kencang disertai hujan lebat ini terekam video amatir dari warga melanda kawasan Kabupaten Sleman, Yogyakarta Sabtu sore. Kencangnya angin membuat pasar Unggas di wilayah Palemsari, Prambanan, Sleman roboh. Kejadian ini juga sempat mengakibatkan sejumlah motor milik pedagang tertimpa bangunan pasar. Warga menyebut kejadian berlangsung tiba-tiba dan sangat cepat. Karena ada hujan deras, angin kencang, hingga menerpa bangunan relokasi pasar ini. Pak, untuk korban Pak ada Pak? Tidak ada korban, cuman ada 8 motor yang terjebak tadi di dalam pasar. Tak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun seorang warga dilaporkan terluka telah mendapat perawatan medis. Dari Yogyakarta, Gunator Farhan melaporkan.